Беларусь елінің 70% алдағы президенттік сайлауға қатысуға тас түйін дайын. Оған Беларусия мемлекеттік университеті жүргізген сауалнама дәлел болып отыр. Әлеуметтік және саяси зерттеулер орталығының директоры халықтың алдағы науқанды ерекше ықыласпен күтіп жүргенін мәлімдеді. Саяси доданың өтуіне әлі 3 ай уақыт бар болса да, биылғы белсенділік көпшілікті тәнті етті, дейді мамандар. Ал парламент депутаттары 7-ші сессияның қорытынды отырысында елдегі президенттік сайлауды 11-ші қазанда өткізуге қолдау білдірген болатын. Бұл ретте орталық сайлау комиссиясының өкілдері саяси науқан барысында ешқандай түйткілдің болмайтына сенімді. Сам факт проведения президентских выборов. Кез келген елде президенттік сайлау науқанын өткізу маңызды шаралардың бірі болып табылады. Себебі аталмыш саяси науқаннан халық зор үміт күтеді. Және Беларусь елінің азаматтары экономиканы қуаттандырып, егемен елдің ертеңін ойлайтын тұлғаға өз дауыстарын бергісі келетіні айдан анық. Сондықтан да алдағы сайлауды барлығы қызу талқылауда.